Puipui atu ai pē ʻi he ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e fonua pea mo e lotu. Tuku muʻa ke fofola atu e fala kae fakahoko atu ha fetapa ʻi he loto fakaʻapaʻapa moʻoni ki he Tonga kotoa pē. Mālō muʻa hoʻomou lelei ki he ʻaho ni, kāinga fanongo. ʻOku ou talitali fiefia kotoa kimoutolu ki heʻetau polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia Tonga ki he ʻaho ni. Ko e polokalama ʻo e ʻaho ni, te u ʻoatu ia pea mei he peesi, pe ko e chapter ko eni, ʻo e ngaahi hisitōlia ʻoku felāveʻi pea mo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. ʻA ia ko e polokalama ko eni, ko e polokalama pe ko e episode hono 50 eni mei he chapter ko eni. ʻOku ou fakahoko atu ʻa e polokalama ko eni ʻi he ʻaho 22 ʻo Nōvema, 2022. Ko e kaveinga ʻetau polokalama, ko ʻetau hoko atu pē ia pea mei heʻetau polokalama fakamuimui. Fakamāʻopoʻopo mai pē ngaahi meʻa mahuʻinga ʻi heʻetau talanoa ki he tau fakalelemoa, ʻo aʻu mai ki he tuʻunga naʻe fakanofo leva pea mo e Tuʻi Kanokupolu hono 15 ʻi he kuonga ko ia, ʻa ia te u toki lave atu ki ai ʻi he kakano ʻo e polokalama ko eni. Ka kimuʻa ke hoko atu ʻetau pōtalanoa, ʻoku ou acknowledge eni ʻa Toketā Siaosi Laiū. He ʻoku ou ngāueʻaki ʻene ngaahi fakatotolo ʻi he polokalama ko eni. Kapau te mou manatu ki heʻetau polokalama fakamuimui, naʻa tau talanoa mai ai ki he tau fakalelemoa. Pea ʻoku ou loto ke toe tānaki atu pē ha ongo kaveinga mahuʻinga pē ʻe ua, pea tau toki hokohoko atu. Ko e taimi ko ē naʻe aʻu mai ai e tau fakalelemoa ki Poha, ki Hahake, ʻa ia ko Poha foki ko e foʻi moʻunga eni ʻi he feituʻu ʻuta ko ē ʻo Kolonga. Pea naʻe tānaki mai leva ʻe Vahaʻi pea mo ʻene faʻahi ʻa e kāinga naʻe pekia, pea fokotuʻutuʻu kinautolu, pea ʻomai e konga ia kinautolu ʻo tafu leva ʻa e fuʻu foʻi maka ko eni naʻe ʻiloa ko e Maka Pitoitangata. Ko e foʻi maka ko eni, ko e foʻi maka ʻoku lahi. Pea ko e taimi ko ē naʻe tafu ai ʻe Vahaʻi mo e ʻa e foʻi maka ko eni ʻoku uloulo, pea fahi ua leva e tangata puipui atu he fakatapu ʻo fakafoʻifoʻi he foʻi maka ko eni, pe ko e pitoi ʻaki e foʻi maka ko eni ʻa e tangata ko ia. Pea ko ʻene moho ko ia, pea nau toki maʻu meʻatokoni mei ai. ʻOku ou toʻo mai ʻa e poini ko ia, ʻe kāinga fanongo, he ʻoku mahuʻinga ʻaupito ʻa e fakakaukau ko eni ʻo e Maka Pitoitangata. He kuo ʻosi mahino pē foki ʻa e pitoi ia. Ko e taimi ʻoku tau fakahoko ai ʻa hono ngaohi ʻo e puaka pe ko e moa puipui atu he fakatapu, taimi ko ē ʻoku tau pitoi ai, ʻoku tau ʻai e maka vela ʻo tutu ia vela ʻaupito, pea kofu ʻaki ia e loufusi ʻo toki faʻo ia ʻi he kete ʻo e moa pe ko e puaka. Ko e ʻuhinga ia e pitoi pea ko e fakakaukau tatau pē ia naʻe fakahoko ki he Maka Pitoitangata. Naʻe tutu e fuʻu maka ko eni ʻo vela ʻaupito, pea fahi ua leva e kete tangata ʻo faʻo ai e foʻi maka ko eni, pe ko hono fakafoʻifoʻi kinautolu he foʻi maka ko eni, ʻo nau moho ai pē nautolu, pea maʻu meʻatokoni mei ai ʻa Vahaʻi pea mo ʻene faʻahi. Ko e Maka Pitoitangata ʻi he ʻaho ni, ʻoku ʻi Toloa ʻi he misiume ʻi Toloa. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou ʻosi meaʻi, ʻoku ʻi ai e matāpule ʻi Kolonga, pe ko e matāpule ʻa Nuku, ʻoku ne ngāueʻaki ʻa e hingoa ko eni, ko e Maka Pitoitangata. ʻOku mahuʻinga pē ke tānaki atu e poini ko ia, ko e ʻuhinga ke tau ʻiloʻi ʻa e ʻuhinga pea mo e tefito, pea mo e fakakaukau ʻo e maka pitoʻi tangata. Ko e taha e poini ʻe taha ʻoku ou fie tānaki atu, ko e taimi naʻe fakahoko ai ʻe Vahaʻi ʻa e Tau Fakalelemoa, ko e taha ʻenau taumuʻa ke nau aʻu atu ki he fuʻu puaka tea ko eni naʻe fakanofo ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua, ko e Tuʻi Kanokupolu ia ʻi Hahake. Naʻe mamahi ʻaupito ʻa Vahaʻi pea mo ʻene kāinga ʻi he ngāue ko eni naʻe fakahoko ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua. Pea ko e taha ia e taumuʻa ʻa Vahaʻi pea mo ʻene faʻahi ke nau aʻu atu ki he Tuʻi Kanokupolu ko eni naʻe lau ko e fuʻu puaka tea, ʻo fakaʻauha ia, pea ʻi he taimi tatau fakaʻauha mo kinautolu naʻa nau fai fatongia ki ai. Pea hangē pē ko ia ko e fakamatala ʻa Toketā Lātūkefu, naʻe aʻusia ʻe Vahaʻi mo ʻene faʻahi ʻa e taumuʻa ko ia. Tuku ka ko e taimi pē ko ē naʻa nau aʻu atu ai ki Lapaha, pea naʻe kumi leva ʻe Vahaʻi mo ʻene faʻahi ʻa e fuʻu puaka tea ko eni ʻo fakapoongi ia, pea ʻi he taimi tatau ʻomai pea mo ʻene houʻeiki naʻa ne fakafofongaʻi ia, tangata ko Vea Hahake, ʻo fakapoongi mo ia. Pea ko e taha e ongo ʻiveni mahuʻinga mo e taumuʻa ʻo e fononga atu ko eni ʻa Vahaʻi pea mo ʻene faʻahi ʻi Hahake, ke fakahoko hono fakangata ʻa e fuʻu puaka tea ko eni naʻe fakanofo ko e Tuʻi Kanokupolu ia ʻi Hahake, ʻi he taimi naʻe ikuna ai ʻa Fīnau ʻa e tau mo Hihifo ʻi he taʻu 1799. Ko e ʻosi ʻa e Tau Fakalelemoa naʻe ʻosi mahino pē foki naʻe ʻikai ke toe ʻaoʻaofia ʻa e ikuna ʻa Vahaʻi pea mo ʻene faʻahi. Pea hangē pē ko ia naʻa ku ʻosi fakalave ki ai ʻi heʻetau polokalama fakamuimui, naʻe toe foki mai leva ʻa Fīnau ki Hahake, pea nau fakamaʻunga mai leva ki Maʻufanga ʻo toe tātānaki mo e kāinga ko ia, ʻo nau toe fononga atu ki Hihifo ke toe tauʻi ʻa Hihifo. Ka ko e meʻapango naʻe fuʻu fakalilifu ʻaupito, pea mahino ʻaupito ʻa e fuʻu mālohi pea mo e mateuteu ia ʻa Hihifo. Ko e lau foki ʻa Lātūkefu ko e tau ko eni, ko e tau fakalilifu mo eni. Ka ko e meʻapango, naʻe hanga ʻe Hihifo ia pea mo ʻenau faʻahi ʻo toe taufaleʻi mai e faʻahi ʻa Fīnau ʻUlukālala Ua. Pea ko e ikuʻanga, ko e holomui ʻa Fīnau pea mo ʻene faʻahi ʻo nau toe holomui mai, pea iku pē ʻo nau hola ki Haʻapai. Kae kehe, naʻe ʻikai ke toe ai ha ʻutu ʻe hakea. Naʻe ʻosi mahino ai pē ʻosi ʻa e Tau Fakalelemoa, pea mo e toe feinga atu ʻa Fīnau ko eni ke toe tauʻi ʻa Hihifo. ʻIkai ke toe ai ha felave. Kuo ikuna pē ʻa Hihifo ʻi hono takiʻi mai ʻe he toʻa ko eni ko Vahaʻi. Pea naʻe hoko ai pē ʻa Vahaʻi ia ko e hau ia ʻo Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Ko e ngaahi meʻa mālie leva eni naʻe hoko atu, pe ko e ngaahi ʻiveni mālie eni mo fakahisitōlia naʻe hoko ʻosi ʻa e Tau Fakalelemoa. Naʻe pehē naʻe fakanofo ai pē ʻa e Tuʻi Kanokupolu ia ʻi Hihifo. Pea ko e Tuʻi Kanokupolu ko eni, ko e Tuʻi Kanokupolu hono 15 ia. Pea ko e tokotaha ko eni naʻe ʻiloa ia ko Maʻafu ʻo Limuloa. Ko Maʻafu ʻo Limuloa ko e houʻeiki lahi ia ʻo e Haʻa Havea. Pea hangē pē ko ia kuo mou ʻosi laveʻi mei heʻetau ngaahi polokalama kimuʻa, ko e Haʻa Havea foki ko e fānau kinautolu ʻo Mataeletuʻapiko, ko e Tuʻi Kanokupolu hono tolu ia. Pea ko e taha ʻo e fānau ʻo Mataeletuʻapiko ko Maʻafu Tukuiʻaulahi. Pea pehē ko e hako eni ʻo Maʻafu Tukuiʻaulahi ʻa Maʻafu ʻo Limuloa naʻe fakanofo ai ʻa e Tuʻi Kanokupolu hono 15 ʻosi ʻa e Tau Fakalelemoa. Kau mālie pea fakahisitōlia ʻa e Tuʻi Kanokupolu hono 15, ʻa Maʻafu ʻo Limuloa. He naʻe fakanofo ʻaho pē, pea fakapoongi poʻuli ia. Ko e hisitōlia ia mo e lēkooti ʻa e tuʻi nounou taha ʻi Tonga, ʻi he hisitōlia ʻa Tonga. Ko e Tuʻi Kanokupolu hono 15 ia. Naʻe fakanofo pē ʻi he ʻaho, pea fakapoongi ia ʻi he poʻuli. ʻIkai ke lava ha ʻaho ʻene hoko ko e tuʻi. Ko e taha ia ʻo e ngaahi taumuʻa naʻe taumuʻa ki ai ʻa Vahaʻi pea mo ʻene faʻahi, ke fokotuʻu ʻa e Tuʻi Kanokupolu ʻosi hono fakapoongi ʻo Tukuʻaho. Pea ko e ola eni ʻenau ikuna ʻi he tau fakalelemoa. Pea fokotuʻu leva ʻa Maʻafu-ʻo-Limuloa ko e Tuʻi Kanokupolu hono 15 ia. Ka ko e meʻapango, hangē pē ko ena kuo ʻosi lave ki ai, toe fakapoongi pē ʻa Maʻafu-ʻo-Limuloa ia. Kae kehe, ʻoku ou fie tānaki atu ʻa e ngaahi ʻanalaiso pea mo e ngaahi talanoa mālie naʻe ʻomai ʻe Toketā ʻIlaiū, fekauʻaki pea mo e tuʻunga ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu ʻi he ʻaho ko eni, pe ko e kuonga ko eni. Ko e fakamatala mālie ʻa Toketā ʻIlaiū. Pehē ʻe Toketā ʻIlaiū, ko e kuonga ko eni, ko e tuʻunga pe ko e ngeia, pe ko e mafai ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, naʻe ʻikai ke fuʻu fēfē ia. Pea ko e fehuʻi ko ē ke tau fehuʻi, ko e hā hono ʻuhinga? Ko e tali mālie naʻe ʻomai ʻe Toketā ʻIlaiū. Pehē ʻe Toketā ʻIlaiū, ko e talu pē meia Tupoumoheofo, fakafuofua ki he vaeuaʻanga ʻo e senituli 18, mo e hōloa ai pē ʻa e ngeia pea mo e mafai ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu. He ko e tui ko ē ʻa Toketā ʻIlaiū, ko e kuonga ia ko eni, kuo kamata ke hanga ʻe he kau warlord ia, pe ko e kau toʻa, ʻo feʻauʻauhi kinautolu ia, pe ko hai te ne maʻu ʻa e mafai, ko hai te ne maʻu ʻa e power, pea mo e authority. Pea naʻe hoko ʻa e feʻauʻauhi ia ko eni ʻa e kau warlord pe ko e kau toʻa, ke hangē kuo tukunoaʻi ai ʻa e taitolo ko eni ʻo e Tuʻi Kanokupolu. Pea ko e fakamatala ʻa Toketā ʻIlaiū ia, ko e feʻauʻauhi ia ko eni naʻe ʻosi kamata mai pē ia pea meia Mataelehaʻamea, ko e Tuʻi Kanokupolu hono fā ia. Ko e kuonga ko ē ʻo Mataelehaʻamea, naʻe ʻosi kamata mai mei ai ia ʻa e feʻauʻauhi ʻa e kau warlord, pe ko e kau toʻa, pe ko hai te ne maʻu ʻa e mafai, pea mo e pule ki Tonga kotoa ʻi he ʻaho ko ia. Ka ko e fakakaukau ia ko eni, naʻe toki materialize ia ʻi he aʻu mai ko ē ki he fakaʻosinga ko ē ʻo e senituli 18. ʻA ia ko e fakakaukau mo e fakalea ʻa Toketā ʻIlaiū, naʻe materialize e power pea mo e authority ʻi he hau, ʻi he fakaʻosiʻosi ko ē ʻo e senituli 18. ʻA ia ko e ʻuhinga ko ē ʻa Toketā ʻIlaiū ki ai, ko e naʻe hoko leva e hau ia ʻi he fakaʻosiʻosinga e senituli 18, ko kinautolu ia naʻa nau maʻu ʻa e power pea mo e authority ʻi Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Pea ko e feʻauʻauhi ia ko ia naʻe fakaʻau ia ke toe lahi ange. Pea ko e meʻa ia naʻe ʻuhinga ai ʻa hono tukunoaʻi, pea mo hono liʻaliʻaki ʻo e taitolo ko eni ʻo e Tuʻi Kanokupolu. Ko e fakamatala ko ē ʻa Toketā ʻIlaiū, ko ʻene aʻu mai ko ē ki he kuonga ko eni, ko e taitolo ʻo e Tuʻi Kanokupolu naʻe ʻikai ke fuʻu significant pe toe ʻi ai hano mahuʻinga ʻona ia. Pea naʻe aʻu ki ha tuʻunga naʻe ʻikai pē ke toe recognize ʻa e taitolo ia ko eni ʻo pehē ko ha taitolo ʻoku mahuʻinga, pe ko ha taitolo ʻoku ne maʻu ha mafai ʻi Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Ko e taitolo ia naʻe mahuʻinga he ʻaho ko ia ko e hau, ko e kau warlord, ko e kau toʻa. Ko hai pē ʻa e toʻa ʻi he ʻaho ko ia, ko ia ia te ne maʻu ʻa e mafai. Pea ko ia ia ʻe consider ko e hau ʻo Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Pea ko e hau ʻo Tonga ʻi he ʻaho ko ia, naʻe hangē pē ia ha tuʻi ʻo Tonga. Pea ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga pehē naʻe liʻaliʻaki ai ʻa e taitolo ko eni ʻa e Tuʻi Kanokupolu. He naʻe ʻosi hanga ʻe he kau toʻa ia, pea mo e kau warlord, ʻo fakamahino mai, ko ia pē te ne tauʻi ʻa Tonga, ko ia pē ʻe hoko ko e hau, ko ia ia ʻe hoko ko e pule ʻo Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Naʻe ʻosi mahino pē foki ko e ʻosi hono fakapoongi ko Tukuʻaho ʻi he taʻu 1799. Pea mei he taʻu 1800 ki he taʻu 1827, ʻoku pehē ʻe Toketā ʻIlaiū, ko e taimi ko eni, ko e hau, pe ko e kau warlord, ko nautolu ia naʻa nau maʻu ʻa e power, pe ko e authority ʻi Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Pea ko e taha e ngaahi ʻuhinga naʻa ku lave atu ki ai. Ko ia pē ʻe toʻa, ko ia ia ʻe pule, ko ia ia ʻe hau, hoko ko e hau e fonua. Pea ko e hā leva ha toe ʻuhinga tau feinga ke hoko ko e Tuʻi Kanokupolu, kapau tau maʻu ʻe tautolu e power mo e toʻa ke tauʻi ʻa Tonga. Kae kehe, naʻe toe tānaki mai ʻa Toketā ʻIlaiū, pehē ʻe Toketā ʻIlaiū, ko e kuonga ko eni, ko e kau ʻea ko ē ki he Haʻa Tuʻi Kanokupolu, ko e tokolahi ʻo kinautolu naʻe ʻikai ke nau fie claim ʻe nautolu ʻa e taitolo ko eni, ko e Tuʻi Kanokupolu. Pea ʻoku fehuʻia ʻa e ʻuhinga, ko e hā naʻe ʻuhinga naʻe ʻikai ke nau fie claim ʻa e taitolo ko eni. Pea ko e taha eni ʻo e ngaahi ʻuhinga te u kiʻi lave atu ki ai. Tokua ko e kinautolu ko eni naʻa nau ʻea ki he taitolo ko eni ʻo e Haʻa Tuʻi Kanokupolu, naʻa nau ongoʻi halaia pē. Ko e hā e ʻuhinga? He naʻa nau kau pē mo kinautolu ʻi hono faʻufaʻu, pea mo Fīnau ʻUlukālala Ua, pea mo Tupouniua, ʻa hono fakapoongi ʻo Tukuʻaho. Ko hono ua, naʻe ʻikai ke nau fie claim ʻe nautolu e taitolo ko eni, he naʻa nau ʻilo nautolu ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha mahuʻinga ia e taitolo ko eni, ʻa e Tuʻi Kanokupolu. Ko e hā e meʻa naʻe mahuʻinga taha ʻi he ʻaho ko ia? Ko hoʻo toʻa, kapau te ke lava tauʻi e fonua, pea te ke hoko leva koe ko e toʻa, ko e warlord, pea ko koe ia te ke hoko ko e hau e fonua. Pea ko hoʻo hoko koe ko e hau e fonua, te ke maʻu ʻe koe e power pea mo e authority ke ke puleʻi ʻa Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Neongo ʻoku ʻikai ko e tuʻi koe, ka te ke hoko koe ia ko e hau e fonua, pea te ke puleʻi fakaleveleva leva ʻa Tonga. Ka ʻoku mālie foki he naʻe toe kiʻi lave mai pē ʻa Toketā ʻIlaiū kia kinautolu ko ē naʻa nau feinga, pe ko kinautolu ko ē naʻa nau felāveʻi pea mo e ʻea totonu ki he Tuʻi Kanokupolu. Pea naʻe fakalave mai ʻa Toketā ʻIlaiū, ko e fanga tokoua pē eni pea mo e fāmili ofi pē ʻo Tukuʻaho. Pea hangē pē ko ia naʻa ku lave ki ai ʻanenai, ko e meʻapango he naʻa nau kau nautolu ia pea mo Fīnau ʻUlukālala Ua, pea mo Tupouniua ʻi hono faʻufaʻu ke fakapoongi ʻo Tukuʻaho. Pea ʻosi ko ē hono fakapoongi ʻo Tukuʻaho, hangē naʻa nau ongoʻi ʻoku nau mā, hangē naʻa nau ongoʻi ʻoku hala ʻenau meʻa ʻoku fai. Pea nau hola leva pea nau tau ki Fisi, pea nau toki foki mai nautolu mei Fisi fakafuofua ki he taʻu 1804. Taimi ko eni, kiʻi holo hifo ai e tau ʻi Tonga ʻi he kuonga ko eni 1804. Ko e taimi naʻe toki foki mai ai e kāinga ko eni ʻo Tukuʻaho pea mei Fisi. Pea ko ʻenau foki mai ko eni, ko e foki mai faʻahinga ke nau toe claim e taitolo ʻo Tuʻi Kanokupolu. Mālie foki, ko ʻetau aʻu mai ki he taimi ko eni 1804, talu mei hono fakapoongi ʻo Tukuʻaho ʻi he taʻu 1799, fokotuʻu ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua e fuʻu puaka ʻi Hahake, ko e Tuʻi Kanokupolu hoko ia. Mamahi leva ʻa Vahaʻi pea mo ʻene faʻahi, nau maasi atu ki Hahake, fakapoongi e fuʻu puaka ko ia. Pea fokotuʻu leva ʻe Vahaʻi ʻa e Tuʻi Kanokupolu hono 15, ko Maʻafu-ʻo-Limuloa. Ka ko e meʻapango, naʻe fakanofo pē ʻa Maʻafu-ʻo-Limuloa ʻi he ʻaho pea fakapoongi ia ʻi he pō. Pea fononga mai ai ʻi he taʻu nai ʻe tolu pe taʻu ʻe fā, taʻu ʻe nima ki he taʻu ʻe ono, ʻIkai ke toe ʻi ai ha Tuʻi Kanokupolu ʻi Tonga ʻi he kuonga ko ia. ʻA ia ʻoku ʻata mai leva heni ʻa e fakakaukau pea mo e poini ʻoku talanoa ki ai ʻa Toketā ʻIlaiū. Naʻe ʻikai ke fuʻu mahuʻinga, ʻikai ke toe ʻi ai hano mahuʻinga ʻona ia ʻo Tuʻi Kanokupolu. Naʻe nofo e mafai ia pea mo e authority ʻi he hau, ʻi he kau warlord, ʻi he kau toʻa. Ko ia pē ʻe toʻa ʻi Tonga he ʻaho ko ia, ko ia ia ʻe hoko ko e hau e fonua, pea ko ia ia te ne puleʻi ʻa Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Kae kehe, hangē pē ko ia ko ʻeku lave ʻanenai, ko e aʻu mai ko ē ki he 1804, kuo foki mai leva ʻa e tokolahi ʻo kinautolu naʻa nau ʻea ki he Tuʻi Kanokupolu ki Tonga, he ko e taimi ko ia kuo kamata ke holo e tau ʻi Tonga ʻi he ʻaho ko ia. Pea naʻe ʻomai leva ʻe Professor Ian Campbell ʻa e lisi ʻo kinautolu ko eni, pea ʻoku ou loto pē ke u kiʻi lave atu ki ai. Ko Tuʻipulotu, ʻUlakai, Hafokameʻe, Tupoumālohi, Niupalavu, Tupoufutuna, pea mo Mafileʻo. Ko e lisi ʻo kinautolu naʻe talanoa mai ki ai ʻa Professor Ian Campbell, nautolu ia naʻe ʻi ai ʻenau totonu ki he ʻea ki he Tuʻi Kanokupolu. Pea naʻe foki mai e kāinga ko eni ki Tonga, fakafuofua ki he taʻu 1804. Pea ko e tokotaha ia kinautolu, ʻa ia ko Tupoumālohi, naʻe claim leva ʻe Tupoumālohi ʻa e taitolo ko eni. Pea hoko atu leva ʻa Tupoumālohi ko e Tuʻi Kanokupolu hono 16 ia. ʻA ia ko e fakaikiiki ko ia, te tau fononga fakataha pē pea mo e polokalama ko eni, he toe mahino ʻa e ʻuhinga pea mo e meʻa naʻe hoko ʻi he ʻaho ko ia. Kae kehe, ko e vahaʻa taimi ko eni mei he 1800 ki he 1805, naʻe ʻikai ke toe fakahoko ʻe Fīnau ʻUlukālala Ua ha toe feinga tau lalahi ʻi Tonga. Ka naʻe faʻa hola mai pē ʻa Fīnau pea mo e faʻahinga pē mei Haʻapai, hangē hanau ō mai pē ʻo tau toitoi mai ki Hihifo, ʻo nau toka malumu holo pē ʻi Hihifo ʻi he taimi poʻuli, maʻu e faingamālie ʻo nau tāmateʻi ha tokolahi ʻi Hihifo, pea nau hola ki Haʻapai. Pea ʻi he taimi tatau, nau foki Haʻapai, nau foki mai ʻo toe fakahoko ha ngaahi ʻohofi. Ka ko e ngaahi ʻohofi ko eni ko e fanga kiʻi ʻohofi iiki pē, mo e ʻohofi pē naʻe fakahoko fakatautoitoi holo pē. Naʻe ʻikai ke nau toe lava ʻo tau hangatonu mai pea mo e kāinga Hihifo. He naʻe fuʻu mālohi ʻaupito pea mateuteu leva ʻaupito ʻa e kāinga Hihifo ia ki hono tauʻi kinautolu. Ka ko e meʻapango mālie, he ko e aʻu mai ki he taʻu 1806, naʻe ʻohofi leva ʻe Fīnau pea mo ʻene faʻahi ʻa e Poata Pilinisi, ʻo maʻu e ngaahi meʻafana ʻo nau toe foki mai ʻo tauʻi ʻa Tonga. ʻA ia ko e fakaikiiki ʻo e ngaahi talanoa mālie ko ia, ko ʻetau kaveinga ia ki heʻetau polokalama hoko. Ngataʻanga ia ʻetau kiʻi polokalama pea mo e ngaahi hisitōlia Tonga ki he ʻaho ni. ʻOku ou kole fakamolemole atu kāinga fanongo kapau naʻe ʻi ai ha fakaʻuhinga naʻe tō ki tuʻa. Ka ʻi he taimi tatau pē ʻe hokohoko hono ʻoatu pē mei he sēnolo ko eni ʻa e ngaahi talanoa mālie pē mei he ngaahi hisitōlia Tonga. Ko kimoutolu ʻoku mou foʻou mai, ʻoku ou fakaafeʻi atu kimoutolu ke mou subscribe mai ki he sēnolo ko eni. Ka tau vete muʻa ai ki he ʻaho ni. Leveleva e fetapa, tuʻa ʻofa atu.